Tapè ghun kalèbun sè rèng Jhâbâ. Pak Lurah, Pak Lurah asli Jawa. Oh, ya Allah. Jawa mana, Pak, maksudnya? Wah, rèng Jombang. Oh, tiyang Jawi. Jenengan tiyang Jawi, kula tiyang listrik. Jombang pundi? Ploso. Allahu Akbar. Dhâddhi rèng Jhâbâ rèya, yu. Istri dari, istri sini. Oh, istri Kediri. Wah, bâdâ remma rè kana'. Wah, bâdâ remma ma' salbut rè, wah. Jombang istri Kediri. Ma' pangalto' ka moso. Dibawa gempa, wah. Berapa tahun di sini? 25 tahun. Wah. 25 tahun. Abit. Sembilan, oh, 2000, nggih. Saya 98 masuk Madura. Saya asli Jember, Jenggawa. Kula asli Jenewa. Jagela. Kula asli Jenewa. Jenewa niku Jenggawa. Nggih. Kalau di Madura ada Belgia. Nggih, Belgia. Semerep Belgia? Beliga. Nggih, Belgia. Nggih, Beliga. Ya, Beliga, Beliga. Beliga. Cuma kerennya Belgia. Kula asli Kecamatan Jenggawa, kerennya Jenewa. Nggih. Allah, iyâ, nasib orèng rè ta' ètemmo, yo. Jombang, Kediri, Pak Wong Sojo. Wuh, ya Allah. Oh, dibawa tugas ke sini panjenengan. Oh, tentara, polisi. Oh, tentara jenengan. Oh, aman neng Musorjor. Kadhâng-kadhâng bâdâ malèng sakonè'. Oh, no. Tentara, alhamdulillah. Di marinir? Angkatan Darat. Oh, jhâ' mano, Ban. Nah, nah, nah. Allah, apuh. Iyâ, macem-macem orèng, yu. Musleh nèka rèng Jenggawa. Akabin ka Mekkasân. Itu rèng Mekkasân, setel. Adâ' la, adâ' Jenggawa Jatisari, tapè ghi' segghut molè. Arapa ma' molè? Onjhângan. Iyâ, rèng seppo lakè', rèng seppo binè' sobung ghulâ pon. Dhâddhi ghulâ nè yatim piatu. Dhâddhi empèyan mon bulân Sora korang yatim, padâ ghulâ onjhâng. Kèng yatim mon sè nè'-kènè' kan usa kosot cèthak. Mon ko' congkottaghi. Towa ghâllu. Sumerep jenengan. Bhunten paham, bhunten? Ah, ta' tao jhâ' rèya. Nèser kana. Kèng kara sè laèn la ghellâ' la noro' ghellâ'. Tapi ndak apa-apa, Pak. Alhamdulillah, sampean hidup di tengah orang-orang Madura. Orang Madura itu, Pak, sifatnya hanya satu. Orang Madura itu akhlaknya luar biasa. Orang Madura mon urusan tèngka nomor sèttong. Orang Madura ka'dinto, Pak, punya prinsip. Lebih baik potè tolang timbang potè matè, kok, Bu. Jadi artinya apa? Orang Madura itu orangnya tegas, Pak. Cuma kekurangannya hanya sedikit, sedikit, sedikit. Sedikit. Dilarang kencing di sini, ngerset ke di sana. Itu kecerdasannya orang Madura. Dilarang kencing di sini, itu ngerset ke di sana. Ketika ditanya, "Eh, ndak boleh kencing di sini." "Loh, kenapa?" "Loh, itu ada tulisan." "Itu kan di sini. Saya kan di sana." Itu Madura. Madura itu akhlaknya luar biasa. Terus kemudian kepatuhannya terhadap tokoh agama luar biasa. Orang Madura itu kiai itu segalanya, ki. Pokon mon la kiai kok, bu, benne jadi lah. Itu orang Madura. Jadi jenengan kalau ada masalah di Wongsorejo, datang ke kiai, jangan datang ke masyarakat. Datang ke kiai, aman. Siapa tokoh di sini? Alas Buluh. Kiai Haji Fadlur Rahman sini umpama. Lah, mator ka Kiai Fadl, neng-neng, neng-neng lah. Èngghi, Kiai, èngghi. Selesai, nggih, bener, bener, Pak. Èngghi. Sampean kalau bermasalah dengan ini, orang ini, alumni Sukorejo, langsung matur sampean sama Kiai Azaim. Èngghi, Kiai. Nggih. Weh, ada lah. Wo, rèng Madhurâ, pas ngono, wah, nyambiyaghi arè, makalowar ghi, ya. Makalowar ghi tembak, wah, pakun, alabân rèng Madhurâ. Kèng mon ka Kiai, èngghi. Pasti, tenang. Jadi jenengan, itu teorinya. Ini bocoran, nggih, Pak, nggih, bocoran.